Ready na ka? Hindi na. Ha? So we are now going to National Rail, the ride going to the south for this one-day league. Yeah, boy. Morning, pre. Nix. Morning. Ready na? Vlog? Ready na? Oh, okay na. Ha? Ano to? Pang ano naman to? Meta? Ilang points? Ilang points? TikTokers. Plaster na sila. May ano? Ano pa doon, pre? Pagadian? Ako? Asan yung Pagadian? Pagadian eh? Ikaw, sir? Davao. Pagadian? Davao, sir? Iligan ako sir. Iligan. Horsham na ka, Horsham na. You're here. Aba po? Finance? Larong kapito. Pero mag-abas na lang ko na pwede ka man taxi sa Espanya? Ano naman? Okay na? Okay. Vlogger ako. Hi fans! Hi fans. Hey chat! Hi vlog! Welcome back vlog! Welcome to my fans! My only fans! Okay na sir. Okay na sir. Zamboanga. Luka. Luka. Warm up na, mag-warm up. Mandili-dili kitang first game. Pildi ang first game, pre? Ng free throw. Pildi. Ah, kapoy. Double rim, double rim. No good. Ano sasabi niyo sa laro? Talo? Wala? Yun lang, one word, talo. How many claps? Easy win. Naka shout out, pre? Shout out. Iligan ba yung shoutouts? Taga-Iligan. Di ba? Ano na, Iligan. Si Babing. Hindi, taga-kuha to si Babing. Vlogger to sa Iligan. Sipat to guys. Ano may kaon, sir? Milde sir, milde. Sponsored by Tesco Express. Thank you, NHS. Pan man eh. Thank you, Bank Holiday. Mamasitas, pandesal. Thank you, Banks Holiday. Thank you, Banks. So napildi man mi, so magmildi lang sa meron. Kay kung nidaog mi ato, nandos ta mi ato pero Ano ang nandos dire? nandas eh, nandas. Ato may nandas. So drums is real. Apat injury. 23
Bah, parang nagbabakasyon lang ah. Parang nagbabakasyon lang yung tira na yun ah. Number 4, 23, kaya by Bagang. Stolen by number 10. Number 10, back break, idiretso. Pass number 4, follow up, with Bagang. Bagang, behind the back pass. Step back for 3. Foul by Bagang, follow up. Rebuttal him again. Finally, went to last 17 seconds, 16, 15, 14, 16, 14, boom, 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 number 16, 2 seconds. Kenneth, ito mo maingon sa kuan. Sa game. Kaniyo? Ang game? Oo, sa game. Unong sila ba? Ha? Pili na ba da? Daog ta pero unong mo ba sila? Daog kay gapon ang sisig. Ang sisig. Naisisig sa balay. So, muna to award. Muna to award. Sisig award. Pre, player of the game. Ito mo maingon sa dula, pre. Thanks God. So, mo to, napildim eh. Wala may daog. Pero happy gyapon ka na sisig. Happy gihapon. Happy kayo. So kanang atong panahon diri. Wisit. Happy gyapon, pre. Happy lagi pre. Ha? Kapoy si bantay bata. Nakapoy pag bantay bata sa dula. Sakit sa dalong. Kapoy kay sige hatag sa imo nga bola. Boy shoot. Nice shoot. Sayang ganda siya mga na 10 out of Direct alley. 20. Na-contest. Paul, to ba? So, muna na. Di daming foul na walang Cram Street Times. Gusto natin have another car. Padulong na may mukha na magsisig. Nagsisig na mi. Sisig na mi. Nawong sa sisig. Drive. Bang! Bang bang! Chilling na namin dire. Chilling. Tara. Chilling na. React na. Ito standing pre. 3-0. 3-0? Pabaliktad? 3 ang PLD, 0 ang dog. 3-0. Chill na. What? Chilling na. Daog kay ang sisig. Winner, chicken dinner. Sisig dinner. Ayun na nga ba? Ayun na nga. Champion. Tinong-tinong na ko, wala kay cramps, na sisig. Dagan na ni, dagan. Napay game 5. Retired. Champion sa sisig. Kung proper guard. Pilde may saldula, pero wala. Yes. Sisig na part. Daog sir, daog. Solve. Kag bali-balihon, daog sir. Nag-order ko biryani ba? Solve. Oh, bitaw lagi. Katong sa Solve. Wapa ko tilope pero mo nag-solve man. Solve.